Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua. Yang kita hormati Ibu Ketua Tim Penggerak PKK. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua. Yang kita hormati Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Provinsi Jawa Timur, Ibu Arumi Bahsin, juga yang kita hormati Pak Sekda Prov Jawa Timur, beserta Ibu Ketua Dharma Wanita Provinsi Persib KPK Chandrakiran, Ibu Syari Farid Ma'ruf, Ibu semua yang saya hormati. Pada saat dan perempuan, saya banyak sekali dipertanyakan oleh para, mulai dari produksi, edukasi, distribusi hingga pengolahan pasca panen. Bagaimana memudahkan ibu-ibu rumah tangga dalam akses terhadap pangan organik. Hingga saat ini kegiatan pelatihan berorganik dilakukan kepada masyarakat, mulai dari anak-anak sekolah, siswa-siswi hingga para petani, khususnya para milenial. Saya berkecimpung di pendidikan luar sekolah. Jadi anak-anak yang lulus sekolah itu PPA, PPD atau PPSD di dalam pendidikan setara ini. Selanjutnya atas nama Ibu Sri Wahyuni dari Kabupaten Malang di bidang pertanian. Bro, kasih jalan bro itu bro. Bro, kasih jalan dulu. Selanjutnya atas nama Ibu Mistami dari Kabupaten Lumajang di bidang pendidikan. Selanjutnya atas nama Ibu Ina. Selanjutnya atas nama Ibu Siti Aisyah dari Kabupaten Probolinggo di bidang pendidikan. Selanjutnya atas nama Ibu Sukarti dari Kabupaten Pasuruan di bidang kesehatan. Selanjutnya atas nama Ibu Sukia Adi. Selanjutnya atas nama Ibu Dewi Widyayanti dari Kabupaten Madiun di bidang kesehatan. Selanjutnya atas nama Ibu Rohmawati Sofia Ambaruma dari Kabupaten Magetan di bidang sosial budaya. Selanjutnya atas nama Ibu Cia dari Kabupaten Ngawi di bidang lingkungan hidup. Selanjutnya atas nama Ibu Sriani dari Kabupaten Bojonegoro di bidang pertanian. Selanjutnya atas nama Ibu Tri Rahmawati dari Kabupaten Gresik di bidang. Selanjutnya atas nama Ibu Eri Hatmiwati Susiowati dari Kota Probolinggo di bidang pendidikan. Selanjutnya atas nama Ibu Sudarmi Sujud Murjawati dari Kota Madiun di bidang kesehatan.
Dan yang terakhir akan diserahkan kepada Ibu Ratih Nia Pangastuti dari Kota. Penyerahan penghargaan selesai, mohon berkenan kepada Gubernur Jawa Timur untuk tetap berada di tempat. Kami silakan kepada Ketua TPPKK dan Kepala Dinas P3AK Provinsi Jawa Timur untuk dapat kembali ke tempat duduk. Semuanya sana. Wis. Kesopan. Apa? Hadirin yang kami hormati, mari stay, tangan di depan, kami pandang.